duwé di pesisi. Yang makejang undang cempet lantas Banyak-banyak duwé sampun satia ring baos-baos. Kebon Déwa sami rencana nami sampun duwé juga sampun jep bersih ring segara. Makin-makin. Lalu sekali pregata Palungguh Cokor I Déwa masih mangdané mangkin, menawi wénten sané pacang maosang Palungguh Cokor I Déwa ring titiang sedéréng. Malam ini gelasang segara mapatah ingat saja. Kéngkén saja yang kadi rasa segara nentang. Yén bengong jangan, yén ingat tekén sifat yén manusa. Yén manusa saja sing ada. Adi padidian, biasané beli tadi malero daya telu. Adi nyaman dia, Ida Dwagung Gedé, ini dia. Loh, kamu nanya? Justru titiang tangkil mriki jagi naken iraga. Dituni. Dituni. Kalau tak salah saya menebak, belakang Ratu pakai krel warna merah, benang kelod. Ya. Kejap, Paman Subarmo ke Dang Galang. Ke Dang Galang. Nah, kronologisnya seperti ini. Titiang mulai dunia nak paling lelah itu iraga. Panggih titiang itu nyan rasa-rasa sané negak motor krel warna barak, kangge lanang, mbokné sebahu, kulitné gadung, ganteng pakai helm, berboncengan cewek seksi, rambutnya panjang beribodeng, misi mesimir barak. Simir barak. Simir barak. Pakai baju kebaya, sing becelana. Maksudnya sing becelana tuh pakai kamen. Oh, nganggo kamen kono. Makanya. Nganggo kamen kono sing becelana tuh. Becelana. Mana kono sing becelana? Contohnya seperti ini. Ida Ratu mriki, ada yang cewek begini. Kok jadi mangku? Ngebut. Di perempatan ada cicing liwat. Langsung ngerem. Ih, ada cewek. Ida Déwa Agung gitu. Udah liwat, motor ngegas ya. Dia ngerem. Ida Déwa Agung. Hah? Ida Déwa Agung. Sepertinya begitu. Kita nggak tahu. Asal berikut, kita pamit dulu ya. Tapi lanang-lanang udah indah. Lanang-lanang Cokor I Déwa. Betul kan, Ida Irama? Nah, lanang-lanang udah indah. Yén di puri. Indah, indah, yang dirawat seorang indah. Yén dirawat kadang mula parekan saya. Yén sing ada keluarga itu kapan dia lanang-lanang itu? Budaya dia. Dia tahu, dia bilang. Nih. Sampun nang, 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 lanang tadi mangkin belum pinter. Kok gitu ya? Ini masih nulis itu kok gitu. Ini tulis kalian. Oh, yang mana? Milu dia mau ngewel. Ya. Cai. Yén bibit kuang ritatkala ngelah medal. Nuju yadi. Kenyung manis urip kadi. Kéngkén lagi apa makanya manis? Kéngkén gitu. Coba bedak bang motor, eh. Abang mendingan ke puri. Kenyung manis katanya. Kéngkén, bebedak, bekepes bang motor, eh. Kalau orang galak semangat. Ya, bulat galak semangat. Oh. Bulat yang isi-isi. Yén sing mirip gelas, yén kati lengis gini galang, inget ke kuwi mai. Eh, lengis sampun maratan. Nih, mai malu. Mai malu. Jelas kan daripada udah aja foto. Hitam nih, Man. Eh, oh, iya, iya, iya. Eh, tadi dia. Ya, udah gede. Eh. Yén bibit kuang ritatkala ngelah medal, semitan manis urip aku. Wala, uling semengan, sari ngiring yadi, kemudian terus semitan yadi. Berarti ke urut arah kapining. Sekarang mangkeken sebenarnya ini, Mas. Siapa yang ngiring? Oh. Oh. Sira nada beda, sira nada berarti. Sakitnya di sini tau. Wih, gelah sing mau salah. Sakitnya di sini. Kéwala carane kéngkén ini. Kéngkén dulu. Cak ini coba di dewa kéngkén. Tegak motor terin. Ajak Pak Man Supak mau ke Padang Larang. Motor terin merah. Wih. Sing Pak Man Supak mau minta ke mobil aja. Sing yo awak, awak. Wih. Kau Tarik gelah kesah kalawan yadi ditu. Kadi rasa angen tan mari duit. Dong atuh hawa kemu mai gelah ngroroh yadi. Kemerajan, keperangan, kejago. Tiang ampun uning nak lanang-lanang ulah kénten, mangkin ring guri ngaku, di ajeng Ida Hyang kénten Cokor Déwa, di luar ngajak cewek. Eh, limo. Limo ya. Wéh. Layah tan betulang saja sing kéweh kan gitu kan. Kéngkén dadi batu raos. Nggih. Ya, Gung. Yén sampun beli tan suka kantun ngalih titiang rabi, sampun titiang mapotang niki beli. Ulian titiang balik, bawa balik mereka kulit titiang. Ya. Ampun, kija-kija, Bang, ya, ya. Ya, mulai mulai jo. Cai nyuang kewala ilang tadi besi. Ya. Oh, mangku ilang. Tadi mangku tadi. Ceritane. Adi. Mangkin-mangkin dumun. Sampun I Déwa jak berangkat kaping beli luar kapiah ring Pakunan. Yén puniki wicarane, pastika wénten panjak. Pastika wénten parekan sané matur ring I Déwa sampun. Yén panjak sané matur ring titiang, dukapan titiang petang itu. Niki bas tan ala parekan sayang niki sané matur ring titiang. Parekan sayang niki. Eh, tiang. Sing ada lihat. Alih dengan sini. Nah. Rawin. Rawin. Eh, ayo di mana? Tinggalin. Di luar. Nah. Dalam berdua kali main ke tengah, main pesu. Ketawa ayo kan. Ya. Udah mau janteran. Pica. Pican gelah. Sabut, lantang. Pica. Lanjut. Nyapu jagat. Pica. Lantang mawibawa. Abra. Roh. Roh pinaka nak purusa. Mula parekan gelah. Yén nyaman sini jo. Ah. Oke. Éné. Éné. Yén cai makejang sama lantang. Eh, éné petisi. Ragu. Eh. Nawak-nawak. Yo kita kemana? Kejang sama lantang, saput nyapu jagat. Patut. Lalu, lalu. Yén bungut sini lagi. Badingah, badingah. Badingah, badingah. Eh, nggak boleh. Badingah. Boleh sepitan ya. Kan perkara bukan ya, bukan penilaian. Ulian bungut. Badingah, badingah. Kadung-kadung kuman. Matur jani. Kéngkén carané cukup Paman Duda. Ané atur dia juga. Ampura sané atur titiang wau, tapi Iya, mimpi. Mimpi mara. Apa né orang beli mara atur gitu? Ida Dwagung Gedé, semengan jani, majalan, tegaan motor telir merah. Ngajak Pak Man Supatmo, ke Padang Galak. Nandén cewek, bokné ganteng, seni bondé. Pas! Ya! Pantes Sultan Yadi begitu. Kalau kene nah. Mana dulu? Saya nawang. Apa nih? Puniki pusaka puri Buana Sari né sané jayanti duké swayambara drika ning Jemer. Ah! Dia ke Jemer. Cawat cacauh ulian ka bimbil. Da ja jelema. Kanti rasa gunung tuding gelah dun segoncar. Cai da nawang di tengahné. Lancip. Mangan. Mangan. Puniki kerisé simbol Trimurti Brahma Wisnu Iswara, muncukné tunggal, rainé kalih, wenang macup Sang Hyang Atma, dané beling. Wayah. Ya, ya. Yén kéto atur ciné, tulia cai ngaé bangbang, kéwala cai lakar murgen. Sudah. Ulian pelih tunggun ciné jani. Ngadu apa kami jadi? Cukup aman ciné apa lanjut. Oke. Stop, stop, stop. Sing ngilu, sing ngilu, sing ngilu. Nang dulu, nang dulu. Ah, kamu kena prank. Kamu kena prank. Eh. Eh, kawan, kalau jani ke Bibil, bener masa kalau diajak pulang gelai. Eh. Kan apa sejatiné? Sing dadi ulian ke Bibil lakar buang baong cing pegang. Yén suba saya tuh akan pulang. Waduh. Wénten atur titiangé wau sakadi punika ring Ida Yani. Nggih. Nénten wénten sayuwakti asapunika. Titiang atur sakadi punika wantah nyugjugin kayun rabin Cokor I Déwa. Ternyata Malu. Ulian ke Bibil, ulian nyeh mati, ulian nyeh pegat, baongé getih-getih. Nénten. Puniki sampun macihna Ratu Déwagung. Wénten bisik-bisik tetangga tentang kehidupan kita bersuami istri, jangan terlalu diduduk. Ini nah. Nang melang bena mena matur. Kapin yadi, pang sirna brantin yadi. Inggih. Baru lah larang itu. Tenang, tenang. Inggih, Pin. Swastiastu, rahajeng rauh, Ibu. Siap, gerak. Béh, parérot, sugun-sugun di tiang. Wénten Ibu, wénten Pak Nyoman, Pak Padma, wénten Gus Haji Apel, biwasnya. Wénten kaki kiri bangka. Nama itu, tidak indah. Kéngkén apa sejatiné bener kalau paman matur, kan pati kacau, gitu. Gitu, ya. Boleh bisa. Ada berbagai infak. Jadi, di wau wénten titiang matur sakadi punika, sayuwaktine nénten wénten. Titiang matur punika. Ternyata Cokor I Déwa wénten masih mempunyai rasa cemburu, ya. Itu pertandanya ada cinta. Sing dadi lén ngawon paman. Dikéto-kéto ngawon paman matur diajeng gelang. Saling orang titiang, atur titiang itu, oh, mriku tuh, tanggalan. Terlalu ekstrem tuh. Buat apa saya mengotori mulut saya dengan pembicaraan yang tidak benar? Saya calon mangku loh. Sampun makenyem yari. Mungkin sujati ini. Tapi apa tujuan sini? Titiang wantah nyujugang kapitresnan Ida Yari ternyata. Ida Yari nak wantah tresna ring Cokor I Déwa. Ternyata. Nggih. Sira malih nyaga yén ten titiang karep-karep Cokor I Déwa. Dan ini ketujuan jani sing adalah bolong orang nabi, nabi, madan cerita. Jani pinaka cina yang Betul. Inggih. Man. Nyoman. Ajak nyakan, Man. Eh, sedang dongeng, Beli. Hah? Eh, kami ini namanya tuh. Apa? Namanya kami, kami tuh. Permisi, jangan. Déwa sampun miragi wau. Indik gegonjakanipun panakan di panakan Déwa. Sayuwaktianipun wantah nyucuk anggané Déwa. Nyucuk anggané. Mangda beli pastika tatas uning malih. Unduk kasayuwaktian pastika. Napi ké patut sapunika? Matur sisip pinaka napa kali. Tapi kata punya susah apa? Dong sampun nyepati kacung kalih titiang. Tan pantes kadi asa, titiang raos kadi asapunika. Ampun, titiang. Yén pirang-pirang beli, ritatkala wong pawestri kalebok dening cenina. Wastika krurekara bangti luwih kadian ring pati. Kemawon. Nika wantah sané acep-acepan. Yan Déwa nénten cenina ritatkala parekan matur sampun. Minab muwir kadi. Napi wastané tresna sané acepan beli nénten mapanunggalan. Wénten taler pinunas titiang kadi. Pinunas Déwa. Sayuwakti kénten wénten kadi sapunika. Minangkang Déwa nyingak. Ritatkala rahina sakadi mangkin. Wénten Ida Sang Hyang Baskara Dipati munggul punika ring alas. Wantah asapunika munggul tresnan ring majalan. Awit kapertama beli nyingak Ida drika ring tetamanan anak. Drika sampun mapacek ring sajeroning ladianan. Ring sajeroning kayun. Yén dados pinunas beli. Dinyok beli ring pakuda. Mangda beli kalawan Déwa nénten prasida katupa ring pati. Mangda salantang jagat Déwa kalawan beli masetia. Suksma. Niki sampun sané ajak. Dumadak-dumadak nénten benjol Ida Sang Hyang Pramoka. Mawastu wénten niki niki salah. Riantukan niki sampun ngangacani Ida Sang Hyang Baskara. Aduh. Dados sampun niki sampun riantukan mari. Tapi malih sané mawinan beli ngruangan Déwa mriki ka tetamanan. Wénten baos Ida Ibu. Wénten jani rahat pisan picayan. Ngiring-ngiring tangkil. Tentu kantun Cokor Déwa Manurung, pamanggih Ida Hyang, masesanyan niki, ring tetamanan yang wantah tangkep, dikaya mau pakai. Iya namanya gelah ngaksi. Iya, dia Raden Jaya Winangun. Katekan iya di Diah Purbasari. Kalintang patut pisan. Presida lalu laki-laki. Senjana Ramayang Hyang Weda Sanghyang. Nénten Ratu kémaon madué pikayun bangga kadi mangkin. 5 yuta akéh panjak Cokor Déwa, wong puri sami rasa bagian sami ningat kawéntenan kalituayan, kawéntenan pamanggih Ida Hyang. Benar, Paman. Pamekasan. Iya di pelangan jani, beli merasa ngayu panggil. Maka di Déwa sareng kalih. Presida nglarang pucak griapa asrama. Alhamdulillah. Ki Déwa kadén suba nawang. jani. Ngeling diolas kéné déwa. Mapan déwa suba madan pragat alaki rabi. Yén tali angguli di catur asrama, malunan déwa nglarang ucap rasa asrama. Aksamayang titiang. Puniki wantah tiang pamargin titiang. Minab puniki sampun pengenali Sang Hyang Parama Kawi. Dados titiang nglantah. Kémaon, sané mangkin, minab wénten wewaosan sané rahasia. Nika maka awinan dina sané dibi wénten parekan tangkil titiang. Mangda prasida titiang tangkil ngangan. Kasih menawi dari tiang tangkil. Yén yukti wénten sané mabuat pasal luduh abdi. Terus sané mangkin tiang sareng kalih sampun. Iya, betul. Masih Déwa, Radén Jaya Winangun. Mapan beli suba madan cub raos. Sing sida beli lakar nyalanang alaki rabi. Mapan Ida nak lingsir, suba néwata nuju sini. Jani beli ngidih tekén Ida Wong Magelang. Sing ada nyén lakar milepi linggih dengan lingsir. Mula pada Déwa. Mapan Déwa suba madan pragat. Nglarang ucap alaki rabi. Jani beli ngidih tekén Déwa. Pamucuk tekén Hyang. Komo Déwa ngaturang Resi Budana ring Ida Hyang Mahyang. Pinaka atur suksmané Déwa ni. Ané kaping dadua, I Déwa patut nglarang. Nunas saja ring Ida Hyang Mahyang nglarang brahmacariya. Iya, Bu. Risampun amor Ida. Sané mangkin wantah anggan beli anggén. Sahananing titah dadi margiang. Kemawon. Aksamayang kala. Sapinaning titiang jagi matur. Sakadi baos dulu. Aksamayang. Sampun iwang, sampun iwang, titiang ngucap ring sajeroning papat malih. Kita pertama sepatutnya titiang brahmacariya asrama. Kemawon. Sangkaning pakenan Ida Sang Hyang Brahma Kawi. Dados sampun grahasta asrama sané pincang titiang. Sané mangkin jani Gusti titiang. Titiang menjadi diri sakadi baos. Duh, mula ané abjang beli. Mapan beli suba nglarang ikuncap nyukla brahmacariya. Sida Déwa ada patut lawan. Adi Déwa ni lakar utus inggih dengan lingsir. Mangkin, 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 titiang nyelah matur akidik. Kadurung Cokor Déwa mutusang pamargi, jaga marginé titah Ida Iraga. Puniki déwan patuté yang kamanah antuk titiang, napi mawinan sapunika. Duaning sampun pamutus Ida Iraga, nénten malih jaga ngentosin linggih laki lingsir. Wantah ring Ratu mangkin jaga ngamargiang indiké punika. Duaning dasar rasa kamanah antuk titiang. Titiang purun mapamuatur, ngiring mangkin Cokor Déwa malajahang aga, aburon-buron ring pamargi duéné. Pamekas ring panjak-panjak duéné. Sambilang Cokor Déwa tedun mangkin ngungsi wana jaga tangkil ring Ida Hyang Maha Yati. Patut Cokor Déwa tampek ring panjak-panjak Cokor Déwa. Saking désa, pradésa, saking gunung ngalor rauh ring pasisi segara, napi mawinan sapunika? Duaning Ratu mamargiang sané kapatutane mangkin, punapi panjak-panjak Déwa Iraga nika? Napi sampun nglestariang punika segara duéné? Sampun nglestariang segara duéné. Wantah ring segara, genah nunas kita amerta panjak-panjak sami. Saking irika Iratu maguru-guru mangkin sapunika. Sakéwala di ulangan jani, di ulangan salah tapi marang kéné. Mapan Raka Déwa né lakar nunas ajak. Sapisan ngaturang Resi Bujangga ka Ida Hyang Mahyati. Kudang alas lakar kaliwatan. Kalintang sikil pesan kumat. Yén sapunika Ratu Dwagung Istri, titiang ten mapisalah duaning Ratu wau temu laka rabi puniki. Duaning pamargin Ida Iraga, toya jaba masesajan puniki. Wantah mamargiang pamargi sané utama, Iratu mangkin maraga Arda Nareswari. Ten ja lunga sinarengan Cokor Déwa kabaos mautama, yadnya kirtin Cokor Déwa nastitiang pamargin Ida Iraga, lamakane mangguh dirgahayu, sapunika Ratu Agung. Tumula penasan bicara ras paman Déwa. I Déwa ngrastitiang ka jalan Raka Déwané, dumadak sik Ida Sang Hyang Brahma tau. Sida beli Déwa maragakan nunas ajak, bin mani korian. Nentuna Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Anggon sepati itu lakar nglanturang linggihan singasana di diri. Yén sampun wénten kalian sapunika. Mangda nénten sangkana titiang jaga jaga mulia. Titiang saé. Becik-becik beli malih. Pamarga sané mangkin. Sampun suwé, tiang dengan titiang kalau nyantos sekolah. Wantah sandang patut sané atur paman. Duaning luir kadi liku kalawan Ida Hyang Siwa kalawan paman. Mangda wénten pinaka pangajeng ring jagat. Paman, nggih, titiang. Ritatkala gelah nilar jagat, nilar puri, Kemudian, paman mula pinaka pangameng, paman pinaka bilang paman. Né mula patut ngambrang puring gelah jagat gelah. Kita masih ngiring. Yén indik punika wantah swadarman titiang, ten panjang Cokor Déwa malih mabaos, kéwanten pangusur titiang, sekala lawan niskala mangda jangkep dados sesiki, sadurung mamargi Cokor Déwa nunas dumun Ida kamimitan Cokor Déwa ring puri, mangda janten pamarginé labda karya sida kapangguh sané rahayu sapunika. Suksma. Malih pisan titiang. Iya bisa maka wantah ini. Asampun apisan maka duén pinangga sapunika. Yén unduk pajalan Déwané, beli ngrastiti saking puri. Ada lantas rumah Déwané dini di puri, da Déwa Semarang Sayu. Duada ia i paman ati. Pinaka tabang bujang jagat, pastika lakar prasida ngayah. Ngayahin Déwa, ngayahin guru Déwa. Inggih, suksma. Sakadi atur paman duwé piring, titiang jagi nunas ica ring aji. Mugi wastu pamargin titiang taler sangkaning pangrastiti. Nah, nika wantah déwan patut ngiring ka puri dumun. Titiang nedung Bhagawanta.